Guys, na-grow a garden. Saan niya kung ano to? Pet raccoon. Ha? Tama, raccoon. Kuha ka 10, kuha ka 10. Pakita mo dito, pakita mo. Ano yan? Burning Bad. Oh! Burning Bad. Oh, pakita. Ano yan? Bad. Dragonfly. Oh! Ano yan? Candy Blossom. Oh! Hoy, mali! Candy Blossom 3. Mali! Ano? Blossom. Mali! Cherry Blossom. Mali! Yun, cherry blossom! Kaya Blossom yan! Cherry Blossom yan! Candy Blossom yan! wait lang, wait lang. Blossom yan! Tama ko! Yung Candy Blossom color. Candy Blossom yun! Candy Blossom. Oo nga! Ito siya, guys. Ito yun, oh. Oh, Candy Blossom yan! Candy blossom ba to? Candy blossom ba to, guys? Candy blossom to? O sige, kuha kayo, kuha kayo. Wala niyo to. Duro kayo! Wikit! Gawin lang namin! Parot. Carrot? Tama, ito muna! Sure ka? Sige, tama. Pakita mo. Ano yan? Mushroom! Oh, galing. O, next. Mga ano, adik sa grow garden! Ano yan? Sunflower. Oh, galing. Sunflower. Ano yan? MS! Kitchenette! Okay, tama. Ano yan? Cherry Blossom. Oh, galing. Next. Ano yan? Sugar apple! Oh, mga adik! Mga adik sa ano, guys? Ito, ano to? Ano turuan? Oh, galing, guys! Galing! Ano yan? Nakalimutan ko na, kapit na ako sa grow garden. Ano yan? Wala lang, baka tumama ka. Pass. Ember Lily. Oh, Ember Lily, tama! Ano yan? Big Stop, tama! Grapes. Oh, tama! Galing, guys! Ano yan? Lila! Oh, galing, guys! Ano yan? Kakao. Mali, mali! Avocado. Mali! Hindi ko alam yun! Kiwi. Kiwi, tama! Ano yan? Oh, tama, guys! Ano yan? Dragon fruit. Dragon fruit! Galing! Tama! Baka kasi kinukuha nyo, ha? Ano yan? Ay! Ano? Alam ko yan! Alam ko yan! Ano? Ano? Basta na! Nakabin. Ha? Nakabin. Mali! Refresher! La Fresha! Tama, guys! Tama! Magkano yan? Magkano? Okay, next! Ano yan? Ano? Oh, wala na. Pass! Daffodil. Ha? Daffodil. Daffodil? Tama ba yung pronunciation mo? Tama ba yan, guys? Tama ba yan, guys? Anong fruit to? Oh, yun. Sige, kuha ka na. Tama ka na yan. Ano yan? Blueberry! Oh, blueberry! Tama! Yun! Baka tapos na. Wala na, guys. Ubus yung pera ko, guys. Magkano yan? Ikaw? Renta! Oh, magkano yan? Talantin. Oh, nakapal Oo, ba? 30. Ah, kay dami. 40 pala, 40! Oh, 40 sa